Тӧлысь помын Перым крайын вермас паськавны выль нёрпалӧм. Та йылысь юӧртӧ сэтчӧс дзоньвидзалун министерство. Тайӧ коронавируслӧн пирола да грипплӧн А штаммъяс ӧтлаасьӧм. Сійӧ ӧдйӧ паськалӧ. Вирус вермас вайӧдны и юрвем пыктӧмӧдз. Ноябрь заводитчӧмсянь гонконгса грипп восьлалӧ странаті и паськаліс нин Амур, Тюмень, Орлов обласьтъясын, Забайкалье, Сахалин да Перым крайын. И отсавны вермас вакцина, а ноябрь сійӧс вӧчны медся лӧсялана кад. На сегодняшний день прививаем вакциной Совигрипп. Талун вӧчам Совигрипп, дасьтӧ сійӧс Микроген котыр. Сэтчӧ пырӧны H1N1, H3N2 и грипп Б. Миян регионын медся ёна паськалӧмаӧсь. Вакцинасӧ важӧн вӧчам, и котырыс бур. Нӧшта прививкаяс вӧчалам уджаланінъясын, котыртам бригадаяс и ветлам, вӧчам, коді корӧ. Грипплӧн медся ёна нёрпалӧны январь пом февраль заводитчигӧн. Прививка бӧрын иммунитетлы колӧ 2–4 вежон. Казьтыштам, вакцина ставнас оз дорйы нёрпалӧмысь, но видзӧ висьӧм сьӧкыда мунӧмысь.